Korektamente aña eskolar nobo tin e reto nobo tambe bin pa Rema Uní. Un di nan ku ta hopi kardinal ta loke ku nos statuto tambe ta papia di dje, ku ta komishon di mayor. Den pasado, kasi diesshete aña largu, nos tabata sali pa tur komishon di mayor. Sea bo ta miembro òf no miembro, ora tin konflikto, ora tin ku lanta komishon, ora skol yama nos, nos tabata sali pa nan. E entrante aña eskolar nobo, nos no ta bai nos no ta bai hasi e parti ei mas. Nos ta bai traha sèkt ku komishon mayornan ku ta miembro di Remoni. Ku miembro di Remoni mi ke mendi e komishon di mayor ta tuma kontakto ku Remoni anto bisa ke ta bai bira miembro. Anto ora e bira miembro ofisialmente, e ora e Remo Uní ta dun'el tur e sosten, e guia, e trainingnan ku e mester i ta asta para na su banda pa wak kon pa yud'el pa refors'é mas mihó. E skolnan ku yama entrante aña eskolar, ku nan ke pa Remo Uní duna presentashon, nan tin un par di mayor ku ta interesá pa den komishon di mayor, Remo Uní lo no hasi el bou di úniko kondishon ku nan mester paga un fee pa remuni bin duna presentashon òf guia nan òf duna nan e sosten. Dikon nos ta hasiel e tambe? Pasobra nos a ripará den e trayektorianan di Remo Uní ku e asuntu di komishon di mayor a bira un wega. Apesar ku e ta pará den nos artíkulo di enseñansa diesshete ku tur skol mester tin un komishon di mayor, pero nos no ta mira e seriedat di esei. Nos ta mira solamente ta lanta komishon di mayor, ta bisa mayornan Of mayornan tin tambe ta kere ku ta yuda nan ta yuda, anto ta pa dis pa reklotá sèn, anto miéntras tantu e nesesidat di e mayor, e loke ku e mayor ta boga p'e, e bos ku e mayor mester tin, niun hende ta sali p'e, anto Rema Uní aktualmente ta hasi trabou di Komishon Mayor. Mayornan ta bin serka Rema Uní ku nan inkietutnan, ku nan nesesidatnan, nan yudansanan, nan ke yudansa pa nan yu, Anto e komishon mayor un sa mes kiko ta pasando ku e mayor. I tin bia tambe asta ora bo tuma kontakto ku e mayor, e mayor ta bisa bo e no sa ku e komishon mayor por hasi e parti ei. Ke men esei ta esun kardinal ku ta bai bini.